Hola. Ay, ¿quién es ese precioso ahí mojándose? ¿Y aquí esto lo canalizan para qué? ¿Para las fincas? Sí, y para las casas, todo está guardado. Ah, mira qué rico. Siempre, por acá está el nacimiento, todo esto lo hizo el comité hace años, ¿cierto? Claro, para poner el dinero. Mire qué belleza. Qué rico. ¿Esta es qué vereda? ¿Bosque Bajo? En la central de los baños. Siempre apoyo el recreo.